Hi everyone, today, our theme is animals. Giraffe. キリン、キリン、 Sheep. 羊、羊、 Zebra. ゼブラ、ゼブラ、 Squirrel. リース、リース、 Crow. カーラス、カーラス。 That's all for today. See you tomorrow.